Abüdongba Tsingrangba khyang anengse, ahechi, adichi amüla jüre. In obedience to the Great Commission of our Lord and Savior Jesus Christ, now we are going to commission these young people in his business. Let me read out one scripture passage. Matthew nü thracho mükiba keng, thüre takula, hita kire. Hütsüeko, yucho apüm langbang, ko arüh kimonung kangsohng, Au Tsurü ko Anbü Amüsa nengla, arüh baptija. Ko Ih nührü te, tuturü mülacho apüm bichinung arüh te yong, ko limih müchangde, Ih nührü yola, lede ze linung, hi Tsingrangba amüsa yu lile. Tsingrangba-nü ihsa Sangtam yucho khyang thali yuchula, wü Tsingrangba yanglih nengdang nguchi nguchinung nengdang, yakheh asa ihsa khyang müwajücho nengdang, Tsingrangba khyang anengse jüre. Lithroti ahicheh, Sangtamrü khyang Tsingrangba-nü mükucheh jücho aichi, ihsa tocho shedam. Limih yucho papa la, Tsingrangba rü yanglih nengdang nguchi nguchinung ade, ihsanü nyümkehchonü müsacheh jünung lile. Arüh khyang dangkhidangnang mükhehcheh, arüh khyang ashibülung yuzeng yu khüdu arüh kheh la yojünung, ako hila Church Advisor Board arüh mükohtonü lide, arüh chah nyümkehnü dangkhidangnang chonü hiba nguchi nohlüm khyünung. United Sangtam Baptist Lithroti Ashibülung, USBLA-nü satacho roh-i, Mister Lamchamba, son of Mister Maremong, Kiphire Town Baptist Lithro lanü, USBLA Church and Mission Ministry pohki, missionary nguchinung mii khüdu, mükyü mükiba müyütinü ziyore. Yathro mükiba khüdu, mükiba müyü, Reverend Wani Liba, Executive Secretary. Anyüh, United Sangtam Baptist Lithroti Ashibülung-nü satacho roh-i, Mister Likhamkeh Sangtam, son of Mister I Muaba Sangtam, Sangtam Baptist Lithro Tuisang la, USBLA Church and Mission Ministry ko pohki missionary nguchinung mii khüdu, 2024 tinü ziyore, Reverend Y Pinkipa, Executive Secretary Assam. United Sangtam Baptist Lithroti Ashibülung, USBLA-nü satacho roh-i, Mister Zadiri K, son of Mister Keleba, Longkhim Town Baptist Lithro lanü, USBLA Church and Mission Ministry pohki, missionary nguchinung mii khüdu 2024 tinü ziyore. Hiba yuzeng yu nührü kheh la yojüre. Ade hiba bekhyah la ihsanü arüh nengdang dangkhidangnang jünung. Missionary khütoi warung throchehnü lirong. Chünyelang United Sangtam Baptist Lithroti Ashibülung pohki, lithro nyerepü thürola, sanyarüti, sanyalarüti, yuzirüti, khütoi ro lirong. Chünyelang Abüdongba jingte tsehnung nü yo athongcheh, hila pümliba müyurüti yuzi, nünü Abüdongba yanglih nengdang nguchi nguchinung nyingchore. Hütsüba anyingchoba, hütsüba su, hütsüba tase nengdang limih te yuzi thsanung, Tsingrangba-nü hiba phamüling nührü chah nyümkehjüre. Ade bekhyah, ihsa müyurüti apüm yanung, shall we all stand to our feet? Ko nührü yanü lide, ihsa apümnü dangkhidangnangnung, ta arüh kneel down thsanung, missionary kneel down thsanung ko Church Advisor Board-tinü arüh chah Nyümkehcho dangkhidangnangnung ko achangkala ihsa Executive Secretary la zila dangkhidangnang ko amülung apüm nengla ihrü hila yarüti nü arüh künyang kehcho salüm thsanü hiba nohlüm changkanü ihsa müchangnü dangkhidangnangre. Abüdongba. Tsingrangba, nü missionary Tsingrang. Ninglang nila million adrong amüsarüti shibülung chobala. Nü tsurü khüdu liba tsü limih khyang müririchi khüdu jüko. Chünye ihrünü anyüh asang jünung hila nü tsurü te kihtare langla tulang sa kihtsanung mühle. Tanye uwa Tsingrangba ihrü khyang müwajücho nü tsurünü. Khüi amüdhethsa missionary ngusohko. Hiba chinshala tsinung nengdang. Chünye la, youth planning lanü ade tsua arüh asang nü nenglanü müyüjüre. Anbü müsa jürongba nünü müsa chinchang. Kihtikhu, ninglang la, alila, tsi rüshinge, mong rüshinge, king rüshinge sü, Tsingrangba nü müyula tsi songko nünü müwajüng. Sangtamrü apüm ko yutsirü yapümnü müwajü. Au, atsuko anbü müsa Tsingrang nengla dangkhidangnangre, dalam sa. Amen.